de partager. Sympa. N'est-ce pas? La nuit va être vraiment torride. Tu viens? On fait trompette? On devrait pas attendre que Betty nous rejoigne? Je la remplace, ok? Avec l'alcool, ça enlève les inhibitions comme un sérum de vérité. Je me demande si on n'en fait pas un peu trop. T'en fais pas. Ça va, Chuck? Tu trouves pas que j'en fais trop? Hein? Oh, j'aime le Fast and Furious, baby. Tant mieux, Chuck. Ça enregistre? Mais arrêtez, il fait super chaud là. Et la température va encore monter. Queen, espèce de porc, dis-nous ce qui s'est vraiment passé entre toi et Véronica. On s'est éclatés ensemble, elle s'est éclatée aussi. La vérité, Chuck, ou je te jure que je vais t'ébouillanter comme un homard. Quoi? Je t'ai embrassé, c'est tout. Quoi d'autre? Et on est rentré chez nous, c'est bon? Y a pas eu de coulant au caramel mou. Et c'est tout ce qu'on souhaitait que tu nous dises. Et maintenant, tout le monde est au courant. Tu aimes harceler les gens, Chuck? Oh, hey. Tu aimes les déshumaniser? Hey. Modèle de vertu au lycée, folle de son corps à minuit? Non! Demande pardon. Hey, non, non, non! Calme-toi. Dis que tu es désolé. Ok, je suis désolé. Je suis désolé pour toutes ces filles. T'es un bon petit cochon. Tu mérites ta récompense. Du caramel comme tu l'adores. Quoi? Demande-moi pardon d'avoir détruit Polly. Trop obéi, Jason. Ah, c'est pas vrai! Demande-moi pardon d'avoir détruit ma vie. Demande pardon pour tout ce que tu m'as fait. Je suis pas Jason. Betty, arrête, ça suffit, stop. C'est fini. On a gagné, tu as gagné. T'es complètement cinglé, t'es malade, arrête ça, d'accord? Betty. Tu peux bien?